peux casser avec toi. Hein. Attends. Je peux casser. Je peux te casser. Il y a un truc là qui est tu sais. Je sais pas. C'est big point, ça peut pas aller dessus. C'est trop usé. Ok. Il faut plein de debout. C'est quoi, on regarde toi. Oh, on regarde toi. En fait, je ne veux. En fait, quoi, on regarde toi. Je vais démarrer puis je sais. On fait des guillis. Aïe aïe aïe. C'est le roi. C'est la reine. Ok. Attends, Faut je vais prendre le démarrer. sac. Ouais. Oh, attends. Papa d'abord. How are we going to get it in there? Oula. Qu'est-ce qu'il y a? Maybe you have to get out first. Qu'est-ce qui se passe? Hein? La rame elle est dans l'eau. Pourquoi elle est dans l'eau? Marche pas. C'est un point sur Ah, it's not hot. système. Oida. Je sais pas comment il a fait. Ça doit pas être ses planches. Et toi, t'as fait comment? Sans rien. Et I ça tient hold pas? it. Vous allez monter d'abord aux enfants là-bas, c'est mieux. Il y a la bosse de planche. Ingus. Ingusan. Alergi ini bunga rumput. Biasanya pakai yang mana sih? Nggak pernah François pakai biasanya nggak pakai apa-apa. Katanya kakaknya pakai itu. Putain, c'était chier cette putain de merde. But you know what? You have to. Putain, c'est mis dedans, j'y crois pas. Se met dedans où? Pourquoi elle est dans l'eau là? Yeah. François, you have to use this one. She's going in the mood. Wait. Wait, François. Come. Yeah. Now. Now. Okay. And take the other one. Okay, good. Dia ini orangnya suka marah-marah nanti marah. Ya, laki-laki begitu. Iya. Nggak hanya dia. Makanya harus kawin sama perempuan aja. Iya. Airnya ini ya surut. Ah François, l'eau elle est très bas.
too much. Too much. Why? No rain? No rain. No rain. You have to make a bridge over there. Yeah. Bye bye. Hello. Oui, ça va. But Tu vas savoir. Ici? C'est mieux Oh, là? On passe there. par là? Ok. Passez Luna, là-bas. go it. Go there. Attends. Mais c'est bon le moteur? Ouais, ça peut être bon. Ça va pas t'échapper le moteur? Non. Si t'échappes le moteur, ça fait quoi? Oui. Tu veux pas essayer d'abord le moteur? Non? Go. Yeah, coming. Attends. Non, ça veut dire quoi? Bas, en fait. Hein? I don't know. En Indonésie? Bah non, ça n'existe pas. Hein? Ça Yeah. n'existe pas. Bah. Et j'arrête pas de dire bah. T'as pas de chance, le machin, là. What happened? Hyper faible. Faut acheter de la machin. Trop faible. Comme. You know what, Luli? Tell him. C'est hyper faible. Ça veut dire? J'aime pas ça. Oui, mais toi, quand tu as utilisé sans moteur, sans planche. Il met une planche, mais. Ça ira. Bon, tu viens? Hyper faible ton machin. Pas du tout, hein. Là, c'est bon. Passe. Non. Ça peut marcher? Oui. Ok. Is it working? Yeah. Okay, I don't understand anything. But he has to turn like this. We go did yeah, exactly. On va pas loin? Non, On là-bas. va là-bas. Jusqu'au le pont, je sais pas. On n'est jamais allé plus loin en fait. Mais juste aller jusqu'à là-bas et c'est tout. Vas-y, c'est toi un peu mon frère. C'est les adultes en premier. Alright. Attends. Parce que les enfants, ils ont plus peur que les adultes. Attends. Mais normalement, c'est les enfants. Après, les enfants, ils étaient noyés. Voilà. Allez, Cilia d'abord. Donne ta main à papa. Un à côté de papa. Moi, je me mets là. Ah non. Vas-y, Cilia, donne la main à Luna. Sit on the left, sit on the right. Mbak Yani, Kamu dulu. aku mau di sini. What T'as happened? mal? Je veux pas y aller. Tu veux pas y aller? Je veux pas y aller. Même moi, je vais à côté avec toi. Je veux pas y aller. Kenapa? Je veux pas y Petit aller. bateau. Je veux pas y aller. D'accord. Reste, c'est bon. Ok, tu restes avec moi. Mbak Yani, dan aku di sini aja. Luna nggak mau ikut. Okay. Nah, Dia takut. iya takut. Nih, Oh my. Risque rien, Loulou. bah, Je veux pas y aller. C'est une tu piscine. restes à côté de moi là-bas au milieu ou pas? Regarde, parce que maman, elle peut pas venir avec sa copine. Hein? Luna, elle peut pas venir avec sa copine, maman. Tu risques rien. Non, mais c'est bon. Allez. Dia belum pernah naik kah? Udah. And why? Nah, Kenapa takut? je te tiens le